Si conclude la serie numero 5 con Christian Valerio, 2:46,33 dalla sesta corsia.